Mohon berkati Bapak Pendeta kami, Pendeta B.D. Sumbayak, yang mengajarkan untuk membawakan PA ini, Tuhan. Berkatilah pelayanan Bapak Pendeta kami ini, dan kami juga seksi Bapa, anggota seksi Bapa, boleh kami mengerti, Tuhan, dan boleh mampu melakukan apa yang Kau firmankan di dalam kehidupan kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Berkatilah kami, jikalau ada saudara-saudara kami atau teman-teman kami yang mungkin dalam perjalanan dari kantor, dari tempat pekerjaan, berkati mereka di perjalanan, Bapa. Dan boleh beri waktu dan kesempatan agar mereka juga boleh dapat mengikuti PA seksi Bapa ini, Bapa. Terpuji nama-Mu, Bapa, mulialah Engkau, Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Paima itangar hita PA na ibahenon Bapa Pendeta B.D. Sumbayak, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 121, bait 1 pakon 2. Jesus goluh ni tonduyhu, Ham do haporusanki. Anggo tumpu bai tonduyhu, bolis pakon setan i. Jolom Ham Jesus Tuhanku, jolom Ham sai totop, ulang sirpang be naheihu humbai dalan na sintong. Bai musim ni haba-haba, pinaro ni musuhki, togu ahu das hulabah bani parsaranan i. Togu ahu das hulabah bani parsaranan i. Ya, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu, boi hanami marhasadaon borngin on, Bapa kuriamu GKPS Lilitan, manguduti kegiatan nami, laho manangihon hatamu bani borngin on. Tuhan, hadir ma Ham i tongah-tongah nami masing-masing, marhitei Tonduy Napansing, laho mangajari hanami marhitei hatamu. Ase hatamu na ginuruon nami, marian bani hadirion nami, mambobai hanami bani dalan bani goluh on. Parsahapkon Ham hanami haganup, ibagas Kristus Jesus, tarima kasih ma Bamu. Amin. Ya, bahan PA-ta bani panorang on, ai ma humbani Jesaya 44 ayat 21 das hubani ayat 28. Hubasahon ma lobei teks ni tene. Olob-olob halani partobus ni Jahowa bani bangsani. Paruhurhon ma on ale Jakob, ampa ho ale Israel, ai juak-juakku do ho. Ahu do na manjadihon ho, juak-juakku do ho. Ale Israel, seng anjai lupahononku ho. Domma hupasisi salahmu, songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu, Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Marolop-olop ma ale langit, ai Jahowa do sibaen ai. Marsurak ma ale pusat ni tanoh on. Marmegah-megah ma ale dolog, ampa ho ale tembok, rap pakon sagala hayu na ibagas ai. Ai domma itobus Jahowa Jakob, anjaha marhitei Israel marmulia Ia. Ipakei Naibata si Kores gabe parugasni. Sonon do hata ni Jahowa, na manobus ho, anjaha na manjadihon ho sanggah i partapaan ope. Ahu do Jahowa, na manjadihon sagala na dong, na paherbang langit marhitei Ahu tumang, anjaha na paamparhon tanoh on marhitei gogohku sandiri, na manlangkon tanda ni parladung, na mambahen oto partodung, na mambahen surut hu pudi halak na pentar, anjaha na mambahen haotoon hapentaran ni sidea, na mambahen totap hata ni juak-juakni, anjaha na pasautkon ranggian na ipatugah suruhanni, na mangkatahon bani Jerusalem, ningon iankononkon do, anjaha bani huta-huta ni Juda, ningon paulion do, anjaha reong-reongni pajongjongonku do. Na mangkatahon bani bah na bagas, horah ma, anjaha binanga niarsikonku do, na mangkatahon bani si Kores, ale parmahanku, anjaha sagala sura-surangku pasautonni do, na mangkatahon bani Jerusalem, paulion do ia, anjaha bani rumah panumbahan pajonamon do in. Ai ma dasni. Hita ganupan, temanta borngin on ai ma bersorak. Sorailah, hai umat Israel, kepada Tuhan. Tujuanni ai ma agar kaum bapa mau bersorak-sorai dan memuji nama Tuhan karena kebaikan Allah terhadap kita. Jadi, hubasahon, iringku patorang ma piga-piga poin na huparsiapkon bani PA-ta borngin on. Na parlobei, mardiateihon buku Nabi Jesaya, tarida do konteks na marbeda, tapi terurai songon sada bah mardalan. Mulai hun hulu ni bah das hu hilir. Bani bindu 1 das hubani 39, ai ma kondisi ni bangsa Israel sebagai bangsa ni Naibata, tapi manggoluh mambalosi hisap-hisap ni daging, mambalosi dunia on, ronsi mallembang humbani harosuh ni Naibata, na dob ni hona uhum tarbuang sidea hu Babel bani panorang ai. Ai ma na jumpah hita, anggo ibasa hita Jesaya bindu 1 das hubani bindu 39. Ya. Na paduahon hita ganupan ai ma bindu 40 das hubani 55. Ai ma singat-singat ni Naibata marhitei nabini, ase marubah sidea, manadingkon hajahatonni, janah Naibata sihol paluahkon sidea. Ai ma na jumpah hita bani bagian Jesaya na paduahon, na gati isobut Deutero Jesaya. Tungkonsi ai na patoluhon, ai ma bindu 56 das hubani 66. Ai ma kondisi Israel dob mulak sidea, kembali hubani kehidupan semula, age peribadahan pe manggoluh ma sebagai bangsa na pinaluah. Ai ma poin na parlobei. Na paduahon hita ganupan, teks on ai ma bagian kedua, halani pasal 44 do nongkan ai ibasa hita tene. Ya. Nabi isuruh padaskon hata ni Naibata bani Israel, na isobut goranni bani sejarah ni sidea ai ma si Jakob, dob ni marubah gabe Israel. Ingat hita kan, Jakob do mula-mula goran, tungkonsi ai si Israel ma goranmu. Ai ma nama sejarah. Halani marhitei na margumpul do si Jakob pakon orang yang tidak dikenal bani panorang ai. Hape ai ma na margumpul ia pakon ni suruhan ni Naibata. Ternyata na ipargumpulhonni ai, ai ma Tuhan. Gabe marubah ma goranni, lang be Jakob, tapi Israel. Ya, ai ma na sompat mengkat ia halani popatni. Ya. Margumul ai ma bergumul. Dunia na borat do pergumulan gambaranni ai. Ambani ai, adong goran na baru use, na muncul bani teksta on, ai ma nisobut juak-juakku do ho, ninokan bani ayat 21, pamungkah ni teksta on, ya. Isobut nokan juak-juakku do ho. Hunjon boi hatahononta, ongga do hape Israel isobut gabe juak-juak, na lang marguna, halani tarbuang sidea, bahkan manadingkon harosuh ni Naibata. Tapi age pe sonai, nini use, seng anjai lupahononku ho. Ai ma isobut hita nongkan ai bani teksta on, anggi basa hita. Ai ma bani ayat 22. Ternyata hita ganupan, luar biasa do Tuhan ai. Halani aha? Tuhan domma manasap sagala panlanggaron, dosa, anjaha nini, Ahu do na manobus ho. Poin penting ijon ai ma, Tuhan yang ambil inisiatif, ya. Inisiatif ai roh humbani Tuhan, lang roh humbani bangsa ai. Ya. Anggo domma Tuhan na bertindak, age ise, atap sonai pe kuasa na dong, lang boi ai mambahen sundat atap gabe gagal rencana ni Naibata. On ma bagian na paduahon idah hanami ijon. Bagian na patoluhon hita ganupan, hubungan manusia pakon alam erat botul do ijon, bahkan lang tarpisahkon. Ijin Tuhan patariahon kuasa ampa holongni, tarida do sekaligus bani keagungannya, nini ijon ronsi sangaponni, marhitei ni alam. Marolop-olop ma langit, sobut on, marsurak-surak ma tanoh on, marmega-mega ma dolog, tembok, hayu, pakon na legan isobut ijon nongkan halani haluahon ai. Manobut haganupan on, taringat ma hita bani proses panompaon na ijia, bani 1 Musa 1, bani panompaon ai, Naibata manompa langit pakon tanoh on, pakon haganup isini, na jojor isobut. Hunjai boi sobutonta, menyelamatkan itu sejajar dengan menjadikan. Halani panompaon menjadikan do bani panorang ai. Ingat hita ma aha na isobut apostel Paulus bani 2 Korintus 5 ayat 17, pasal na ibagas Kristus, na isobut tinompa na baru. Nini bani teks ai, barang ise na ibagas Kristus, na tinompa na baru ma ai. Domma salpu sisapari, domma gabe na baru, ai ma bani 2 Korintus 5 ayat 17 ai. Halani hita ganupan, poin na taridah bani poin ketiga on ai ma kesejajaran ni haluahon ni jolma hubani ciptaan-ciptaan lainnya. Dihut do ciptaan lain bersukacita anggo selamat maluah jolma in. Ya. Kuasa na paopatkon. Bagian na mangihut on ai ma na ipake Naibata Raja Kores. Ya, gabe parugasni. Kores ai ma raja Persia panorang ai, na ipake Naibata gabe juak-juakni, paluahkon Israel hun Babel. Alat ni hansa raja on. Halani ai do, bani panodohonni on ipatugah do use kuasa ni Naibata, anjaha Naibata sandiri do mambahen adong haganupan in. Ya, basa hita bani ayat 24. Hal on sangat porlu, halani Kores ai ma raja na manomba naibata na legan. Istilah sonari on, bangsa parbegu do anggo Kores. Tapi bani ayat 25, taridah sada polemis. Isobutkan ai polemis, ai lang dong isungkun pihak ni agiotik, ai ma ahli-ahli Babel, halani ai do rajani, sonaha laho bertindak. Murni Raja Kores manangihon Naibata ni Israel. Ya, ingat hita. Halani tarbukti do, holi i pudi ni ari pasal kehancuran ni Babel oleh bangsa na legan, lang pala ihubungkon hubani Naibata ni Israel ijai. Sonai ma Naibata mamake Kores das hubani na mambangun Jerusalem ronsi rumah panumbahan, songon na isobut bani bagian parpudi bani teksta on. Ya, ayat 28. Ibangun do use rumah, ibangun do use age rumah panumbahan i Jerusalem. Na palimahon hita ganupan, Kores nini ijon, ale parmahanku. Ya, ibasa hita songon ai, parmahanku do ho. Isobut do ai bani ayat pangihut ai, ya. Isobut gelar na cukup terkenal do parmahan on, merayat. Bani panorang ijia, age bani panorang sonari on. Halani anggo Israel targoran do bangsa parmahan, domu hubani kehidupan keseharian ni sidea. Jadi mintor urah do bani Israel mangarusi hata parmahan ai. Asi ma do parmahanku, ipake do parmahanku. Artini ternyata ia ai ma humbani bangsa parbegu, tapi hata Naibata parmahanku. Ya. Aha do na boi idah hita hunjon, Bapa? Parlobei sihol sobuton nami ai ma kebebasan ni Naibata na markuasa bani haganup tinompani. Lang pitah hubani Israel ia, hubani na i luar Israel pe. Age ise, ampa sonaha pe, boi do ipakei, boi do ikuasai Tuhanta. Halani markuasa do Tuhanta ai bani haganup. On ma na parlobei idah hita ijon soal pemakaian na ipakei Naibata Raja Kores gabe alatni. Na paduahon na boi idah hita ijai ai ma, tarida bani pelaksanaan ni tugas, torus do Kores mandalankon parentah ni Naibata. Otik pe lang adong isungkun para ahli ni Babel, sebagai raja ni sidea ia. Tapi aha na hinatahon ni Naibata, ai do idalankon. Botul-botul ma ia gabe suruhan, juak-juak na mambalosi, ampa mandalankon aha na hinatahon hubani. Bahkan boi hatahononta, sagala kehendak Naibata idalankon Raja Kores do. Baik, hita nongkan mambangun rumah panumbahan pe Jerusalem, lang wilayah ni Kores ai, tapi domma ijai bangsa Israel, dihut do ia mambangun rumah panumbahan ijai. Ya. Ai ma hatorangan bani teksta on. Halani aha na boi idiah hita humbani teksta on na gabe diskusi? Adong isobut hanami jon tolu hal. Janah ni uhur nami on ma gabe bahan diskusi banta tongkin nari. Na parlobei ai ma, Naibata manasap dosa ni bangsa Israel. Age pe domma mallembang sidea. Naha, boi do antara sesama bapa rela saling mengampuni? Anggo Naibata domma mangampuni, naha boi do hita saling mengampuni? Ra aha balosta, boi do. Yakin do haganup hita marbalos, boi do. Hansi, naha tongon do ai? Isobut hanami sungkun-sungkun na paduahon tongon do ai? Halani bani sejarah tumpuan ni bapa i GPS on, adong do bapa lang ra roh hu partumpuan halani ketersinggungan humbani parsahap ni sahalak hubani pangurus. Anggo banta lang dong ijon misalnya, hansi masih bahat pe hita na lang roh. Ija do sipatorsahon ijon? Ija do masalahni ai? On ma poin pertama ni uhur nami untuk bahan diskusinta. Ya. Kose na paduahon diskusi ijon ai ma, Kores ai ma raja Persia. Lang mananda Naibata ni Israel. Selaku raja, pasti sibuk do ia mangurus rakyatni, ai ma rakyat Persia. Tapi roh Naibata mandilosi, marsuruhsi, gabe ra mandalankon ai. Bayangkan, bukan mengurus rakyatni, tapi bangsa yang lain, ra mandalankon. Raja na mahua ma hatahononta ai. Ternyata bani Tuhan tiada yang mustahil. Ya. Nah, kose na patoluhon. Bersoraklah memuji Tuhan karena kebaikannya terhadap kita. Aha ma na boi sobutonta kebaikan Tuhan bamu? Ni uhur nami on ma pengantar diskusi banta, na ondoskon ma nasiam ise na gabe moderatorni. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih Bapak, bani Bapak Pendeta B.D. Sumbayak. Domma patangkas ham na tarsurat bani Jesaya 44 ayat 21 das bani 28. Jadi, bere hanami panorang bani hita haganup laho berdiskusi atap pe laho sharing. Tolu halak na sesi pertama, ise hita manungkun atap pe sharing, bere hanami panorang. Awas ada, Dek. Oh, Bang Adil. Terakhir. Terakhir. Oh, ya, Pak Purhanger. Bukan, berarti ini Pak terakhir saya itu apa gitu maksudnya. Oh, gitu ya, Bang, ya. Berarti Abang yang ketiga nanti ya, Bang, ya. Pak Purhanger yang pertama. Nah, padahal kita. Bukan. Aku harus di depan Purhanger. Oh, Abang yang pertama. Aja. Abang yang pertama. Iya, Purhanger belakangan aja. Nggak usah nanya Purhanger lagi. Oke lah, Abang pertama, baru yang kedua Pak Purhanger. Nah, patoluhon ise hita? Oh ya, lebe nami Sintua Eben Saragih. Oke, lanjut. Berarti buka hita ma na panungkun na parlobei ai ma Samas Adil Purba. Baik, Bang. Mike, Mike. Aku, jadi aku. Sila. Ya. Mike, mana mic-nya? Berisik kali apa ini? Udah, udah. Oke, lanjut. Oke, oke, oke. Kedengaran? Ah, ya. Sip, sip. Dah. Oke. Maaf ya, terganggu sama suara. Iya, sebentar. Aku suara masjid ada ini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Sebentar pindah dulu aku ke ruang. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ke ruang tertutup. Nggak kedengaran. Ke dapur aja lah. Kedengaran. Bukan. Nanti terpengaruh Porhanger kalau ada suara azan. Baiklah. Baiklah. Baik, terima kasih. Horas Bapak Tulang, Tulang Pendeta, horas. Horas, horas Kam, horas Bapak. Dokah ma hita lang pajumpah, pajumpah, makasih ma hita da. Ya, ya. Nai ma lobei. Ya. Tapi sebelum masuk hu pertanyaan. Anggo malam, makan malam do ge, Bedil. Lanjut, lanjut, Bang, lanjut. Nah, sebelum masuk hu pertanyaan ni teks, harus sukun-sukun. Parlobei sonon. Biasa ni jolma kan i ayat-ayat, teks parlobei ai ibaen ham Pandita, halak Israel menderita halani hisap-hisap ni daging, terbuang, kan ai do ai kan? Iya. Nah, tapi menurut au do da. Anggo jolma menjalankan hisap-hisap ni daging, kan secara duniawi kan lang menderita bana. Goarna pe hisap-hisap ni daging. Misalnya jolma mangkatahon, jangan makan daging B2 karena kolesterolmu tinggi, ini kan. Karena lagi hisap-hisap ni daging do ada B2 yang lebih sodap. Menderita ma bana kan. Tapi sodap, sonai do kan. Nah, mase halak Israel, halani hisap-hisap ni daging boi jadi menderita. Harusnya mereka lebih enak ma. Amin. Lanjut. Popkol, putus. Sinyalnya itu, Bang, sinyal. Jauh Abang dari wifi Abang. Halo. Ya, bagus, Bang. Waduh, waduh. Oke, lanjut, lanjut. Ya, terputus makin. Iya. Mohon. Ngane Raja Kores. Ya. Ipatorang Pandita nangkin, Tulang Pandita, bahwa Kores, bahasa Indonesia ma baen, menjalankan perintah ni Tuhan. Padahal Raja Kores tidak bertuhan dan tidak mengenal Tuhan. Tuhan na maksud ni hita do da, Tuhan Allah ni Israel itu. Iya. Nah, kira-kira sonaha do model ni Raja Kores mambotoh bahwa sesuatu itu adalah perintah Tuhan? Hape lang itanda bana da. Nah, atau lebih sederhanana, anggo lang salah kan halani si Jesaya do, permintaan ni Jesaya do hu Raja Kores. Jadi Raja Kores mengiyakan, artinya Jesaya mengajukan proposal hu Raja Kores, sonon ma hanami bangsa Israel on segala macam, isetujui bana, idukung bana. Kira-kira sonai do kan. Nah, baru masuk ma hu pertanyaan ni toru ai. Ase mengampuni ma si bapa, bani hasoman, bla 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 segala macam. Justru pertanyaanku, kira-kira anggo adong ma sahalak bapa tidak bisa mengampuni songon na ibaen ni Tuhan mengampuni dosa ni halak Israel, kira-kira sonai do ai, sonaha do ai secara teologi dan secara parugamaon? Lang na huhatahon, lang adong si bapa, lang adong bapa anggo GKPS yang tidak bisa mengampuni, mengampuni do ganup. Nah, tapi maksud au, kira-kira anggo lang adong, ibalik do pertanyaan ai. Sonaha do ai kira-kira? Ai do pertanyaanku, Pandita, terima kasih. Maaf, Porhanger, bercanda do ai da. Jadi parlobei au. Horas, selamat malam. Selamat malam. Ya, terima kasih bani Bang Adil, Samas Adil Purba. Sonari na paduahon, ibere hanami panorang hubani Porhangerta, Bapak Jamulani Saragih. Terima kasih hubani moderator. Oke, siap. Horas ma banta haganup, sonai homa bani Bapa Pandita. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani ayat 22, ihatahon ijai, domma hupasisih salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. I kurianta Bahat ma jemaatta na lansia, lanjut usia. Anggo majelis ia, bahat ma homa na emeritus. Janah boi hatahon sadokah goluh domma mananda Tuhan Jesus. Sadokah goluhta, porsaya do hita hubani Tuhanta Jesus Kristus. Bani tolu pokok-pokok bahan diskusi nongkan ai, saya ambil salah satu. Ai ma sonaha do hasirsiron ni Bapa laho marolob-olob mamuji Tuhan Naibata marhitei salah sada kegiatanni on ma na mar-PA on. Nah, bani ayat 22 ai, yakin do hita domma ibotoh hita ai secara teoritis, bahasa Tuhan Jesus matei tarsilang halani mangkopkop dosanta. Janah mulak manggoluh laho hu nagori atas mangapiti hita bani masa ari simagira. Sonai ma bahat ni pertolongan Tuhan. Sonai ma harga ni Tuhan, harga ni jolma i lobei-lobei ni Tuhan. Bahkan di sisi lain, hita ai ma siminik ni Tuhan Naibata, bagei-bagei do malas ni uhur na ijalo hita. Tetapi mase malas ni uhur ai, janah panotap na dob ibere Tuhan ai hubanta, lang ihorjahon hita ai marhitei dilo-diloni bersekutu mamuji pakon memuliakan nama Tuhan. Bani bahan diskusi nongkan, itu yang mau saya tanyakan. Naha do hita boi mamuji-muji Tuhan Naibata, naha do hita boi bersorak-sorak laho mamuji Tuhan Naibata, domma ontos hatani namin hubanta, tetapi tidak ada reaksinya umatnya. Aha do penyebabnya? Hinorhon ni aha do ai, ase lang hupargunahon waktuku bersekutu riap pakon hasoman, katakanlah i tongah-tongah ni Bapa, i tongah-tongah ni persekutuan, lang mamuji Tuhan au. Aha do na mambahen ai? Mase sonai hita, mase sonai kira-kira lang ihargaon hita hata na dob ondos hubanta? Dosa aha do na longkot banta ai? Ai ma sungkun-sungkunku, Bapa. Terima kasih. Ya, terima kasih bani porhayatta. Na berikut ni hubani Ketua Hobas, Bapak Sintua Eben Saragi. Terima kasih, moderator. Sama-sama. Bani kesempatan na ibere bennami. Menarik bahwa pendeta bas borngin on mangarahkon hita bani bahan diskusi untuk nomor sada. Sedia do hita, Bapa, ase boi saling mengampuni, akan ni hata ni pendeta tene. Jadi Ai lontaran ni pendeta ma hubanta bagas bodari on ase diskusion hita. Sedia Bapa ase saling mengampuni. Boi be berhapan catatan be hanami, kondisi pandemi on, domma dokah hita nang jumpa secara offline tene. Hape keunggulan utamanta, seksi Bapa maningon nage dia pe, ai ma keinginan bertemu. Ada hita hu gereja untuk bertemu na lebih penting sipata dohot hasoman-hasoman. Lang songon na marasa marminggu diri mula pajumpa do hasoman-hasoman. Pajumpa bertemu sapa. Hape ai ma homa irenggut buatta ala di pandemi on. Memang ai ma hal na paling merugikan hita GKPS halani pandemi on. Padahal keunggulan utamanta adalah persekutuan. Tanpa persekutuan kan langsung na hambar do panga marminggu. Hape ai ma na paling irenggut hubatta. Adong ma piga-piga pertemuan sonon. Tapi homa lang adong be uhur sihol pajumpa. Kan ai do sifat-sifat, ya sebenarnya jombang ma kesempatan dan pajumpa do hasoman-hasoman kan. Anggo marminggu kan langsung do hu mimbar. Anggo PA kan boi Zoom, boi pajumpa. Mungkin tantangan ma hubatta on. Mungkin ya aha do be kita ase rasa ingin ketemu ai dibangkitkan kembali. Rasa ingin pajumpa ai i seksi Bapa adong ulaki bani hita haganupan. Sebenarnya kan marugi besar hita lang pajumpa malobi sataun. Hape on do terbaik kita menjadi tempat pajumpa melalui PA. Ya mungkin ada, mungkin perlu diskusi kita aha do be kita carana ase ya paling mis melalui PA. Muna rutin tiap minggu ya berholang-holang tu do. Berikut ni mungkin hita seksi Bapa, mungkin na bagati hita lupa bahwa sebenarnya interaksi seksi Bapa perlu adong anggo hita boi mencairkan situasi. Ya. Boi do hita hubani pengurus sedia mencairkan situasi dalam WA dan sebagainya. Ya. Kita sesama na aktif WA, bagaimana kita mencairkan situasi? Na pala na serius-serius tumang ibahas hita. Alani pengen hita interaksi ai adong. Jadi i grup WA seksi Bapa, boi hita na biasa bisa mencairkan situasi, mari kita tampil di grup WA. Ase ada keinginan berinteraksi, ada keinginan pajumpa, ya, pakon hasoman-hasoman. Berikut ni na merusak isi, iya, lingkunganta, pengampunan ai terhambat. Gati adong, ya, adong songon na provokator tongge, adong songon na memanaskan ase hal itu tidak terjadi. Ya, perlu do ma hati-hati kita dalam berinteraksi. Interaksi kita kan interaksi online. Bagaimana kita menciptakan interaksi online ini menjadi modus, menjadi alat utama banta ase boi hita membentuk persekutuan baru sebelum ada persekutuan secara offline i gereja. Grup on ma lobei iangkat hita i, pagombur-gombur hita ase boi menjadi tempat banta bersekutu. Ai ma lobei hampe nami, terima kasih. Ya, terima kasih bani Bapak Sintua Eben Saragi, madong tolu halak, sonari ibalisi Bapak Pandita B.D. Sumbayak. Ya, terima kasih ma. Jadi, na parlobei nongkan hubani Bapak Samas Adil Purba, pasal na mambalosi hisap-hisap ni daging. Ya. Ya. Aha do hisap-hisap ni daging ijai. Kan jenges do namin ai, makan enak do hita. Ya, makan panggang kan mambalos hisap ni daging dari kesehatan ni kan. Tongon do ai. Tapi bahasa kiasan do ipake on na mempertentangkan songon na sidok ni apostel Paulus hu kuria Galatia i dakam. Ijai dong ihatahon keinginan daging dan keinginan roh. Bani keinginan daging ijai na boi parsidahon jolma i sandiri dengan malanggar hata Naibata. Sementara keinginan roh ai ma mangkorjahon na harus hukum Naibata, lang harus i daging. Jadi niuhur nami, anggo isobut hanami mambalosi hisap-hisap ni daging, hujai ma udutan ni ai. Ya, artini mambalosi kemuasan diri, age malanggar humbani harosuh ni Naibata. Ai ma niuhur nami domu hujai. Pusi na paduahon nongkan soal Kores. Ai sonaha do model ni Kores on, ya, iparentah Tuhan. Kan lewat Nabi Jesaya do ai, tongon do ai. Tapi hita ganupan, nabi kan utusan Naibata na marianan i tongah-tongah ni masyarakat. Bani panorang ai, domma boi italuhon Persia Babel. Markuasa do Persia bani Babel bani panorang ai. Jadi ya hita, aha na itangkap ni Babel, na jajahan ni Babel, ai ma na ipangindo ipaluahon, sipaulak ia hu negerini. Tapi lang pitah ibebaskon oleh Persia Raja Kores ai nongkan ai. Dihut do use ronsi mambangun rumah panombahan na i Jerusalem. Halani ai disebut nami jon, ai ma na igoran nongkan mandalankon harosuh ni Naibata do ia rakam. Ya, lang sekedar membebaskan, membebaskan do ma hal na jenges ai, tapi dihut do ronsi mambangun rumah panombahan i Jerusalem, ihorjahon. Ai marhitehon Naibata marsahap, marhitehon nabini hubani Raja Kores. Bahkan disobut nongkan ai gabe juak-juakku do ho. Ai ma nongkan na paduahon humbani Bapa Sambas Adil. Na patoluhon nongkan soal mengampuni. Na lang boi, sonaha do ai segi teologia. Kan ai do. Nah, hita ganupan, sonon. Mase ipangindo Tuhanta hita laho mangampuni halak? Halani domma parlobei Tuhanta mangampuni hita. Dah hita. Jadi buah ni pengampunan na humbani Tuhan do pengampunanta hubani hasomanta. Ai ma segi teologi rakam. Anggo dear hubaen hubani hasoman lang ase. Tapi halani domma hujalo na madear humbani Naibata, sihol ma marbuah ahu mambaen na madear dompak hasomanku. Ai ma segi teologi rakam anggo soal mengampuni on tene. Ai ma nami na boi sobutkon nami humbani Bapa Sambas Adil, husai humbani porhangerta, humbani ayat 22, ya. Domma hupasisi salamu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap hosamu, mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Nongkan isobut porhangerta pasal lansia pakon na emeritus na dob porsaya bani Jesus. Ya, sonaha si boi marolop-olop ronsi seksi bapa. Hita ganupan, ayat 22 on laho menekankan bahwa Tuhan telah buka pintu untuk kita, pintu keselamatan. Domma ibere pintu keselamatan banta, dalanta laho malua. Nah, ra do hita masuk lewat pintu ai, ai ma na ipangindo ijon. Ya, halani ai nini, domma hupasisi salamu, domma huungkab dalan, domma husatap. Ro ma ho. Nah, ai ma na ipangindo teks on, ase ihargahon hita, ase maharga ibaen hita panobusion, pangkopkopon ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani na manghargahon ai do hita marolop-olop. Ya, kita menghargai apa yang Tuhan telah berikan kepada kita, ai do gabe olop-olopta. Haluahon na humbani Tuhan ai, ai ma buah ni olop-olopta bani goluhta. Halani ai marmalas ni uhur ma hita. Nah, sonaha do anggo lang ihorjahon malas ni uhur ai, aha penyebabni i nongkan ai? Hita ganupan, anggo lang ihorjahon malas ni uhur haluahon na dob ibere Tuhan hubanta, mase sonai, kembali sungkun hita dirinta. Nah, na lang harga do banta haluahon ai? Halani ingat hita, adong do batas ni panorangta laho mandalankon ai. Sanggah goluhta on do asa boi hita berobah. Anggo domma salpu, songon na dodingta ai, hidup ini adalah kesempatan. Ya, adong do batasni oli, ndang adong kesempatan banta be. Ya, mungkin manggoluh pe hita. Tapi lang tarhorjahon hita na madear be, halani aha? Halani boritan hita, halani lang boi hita bergerak hu tempat tidur, halani na borit, pakon satorusni. Jadi ai ma ipangido bani teks ta on, Tuhan telah buka pintu untuk berbuat baik. Marilah kita berbuat baik selaku yang Tuhan panggil untuk kita secara bersama. Ai ma nami domu hujai, husai bani Bapa Sintua Eben Saragih, tarima kasih dakam bahatan do dorongan na bineremu ai, sonaha ase Bapa pajumpah tong, ase ulang kasa lewat PA, tongon lewat PA on madear on. Tapi sonaha do ase terjadi interaksi. Anggo au mangindohon, on ma bentuk interaksita. Anggo kebaktianta boi kira-kira sajam, be kita sajam nari interaksita. Kan boi do marbuali sajam lewat Zoom on. Kira-kira sonai ge. Aha topikni be kita topikna bebas. Na penting bebas dan terkontrol. Ulang ge gabe manembaki, ulang ge gabe mangempas, huja-huja kan ai do. Mari kita pakai waktu, tutup kita. Ya, oi rehok kita hubani majelis. Waktu ni ai kan ai do, homa bahat tual biaya do homa kan ai do. Atak sajam be kita. Ase boi hita marinteraksi sesama hita. Halani aha hita ganupan? Songon hita situasi nongkan ai. Martumpu do hita, halani pandemi on lang tarbaen martumpu kan ai do. Jaga jarak. Cuci tangan, kan mambaen lang martumpu hita use. Nah, tongon nang on hita memecahkan masalah. Ase age pe dong pandemi on, corona on, boi tong hita martumpu. Antara lain lewat Zoom sonon, paduahon lewat persahabatan nongkan ai, i samping ni ibadah PA on, boi use persahabatan legen. Tar sonai ma dakam, tarima kasih bani saran-saranmu ai, haganup hita manangihon ai. Masukan ma ai. Ai ma termin pertama on. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta BD Sembayak. Sonari buka hanami use sesi na paduahon, tolu halak. Sesi na terakhir ma tene. Ase adong holi songon nihatahon pendeta ai, ada sesi interaksi holi hita. Bebas. Ya, hanami sada, leh. Ya, Ben Hur sada tene. Oke, Ben Hur sada penanya pertama. Au paduahon. Tanya paduahon. Au paduahon. Ya, Panggi, John Johnson Purba. Terakhir, le. Oh, terakhir le ku ya. Oh, Bapak Anggi, situ aja berkat opat halak, boi. Oh. Oke. Langsung be kan. Lanjut ma, na parlobei tene. Sino kan na parlobei? Oh, Ben Hur. Lebe. Tua Anton Ramadan Saragih. Ya, terima kasih. Jadi nongkan ai hita humbani bahan na domma ijelaskon Bapak Pendeta ta, temani ai ma bersorak-soraklah. Nah, tujuan nami ijon sebenarnya adalah untuk memberi pemahaman nami, aha do sebenarni na boi hita dapot humbani PA-ta bagas borngin on tene. Na mungkin holi boi homa jadi lengkaphon Bapak Pendeta ta. Bersorak-sorailah, anggo bersorak-sorai on anggo ididah nami bani sinonim katani, ai ma artini bersukacita atau rayakanlah sonai tene, marjubilate ma. Nah, jadi kira-kira ai do na imaksud dengan bersorak-sorailah hai umat Israel kepada Tuhan. Nah, tapi na imaknai ijon sebagai Israel, ai ma Israel baru, na hita on haganupan. Jadi hita do na ipangindohon Tuhan Naibata sebagai umat na bersorak-sorai, bersukacita, merayakan, marjubilate tene. Nah, kemudian bani tujuan ni agar kaum bapa mau bersorak-sorai memuji Tuhan. Halani aha nini tene kan? Halani kebaikan ni Tuhan Naibata kan ai do. Anggo hita idah sebenarni nongkan ai memang domma adong piga-piga sukun-sukun songon na adong do kurang penghargaan ama lobi ningku ya terhadap aha na ibaen ni Naibata. Kebaikan itu hanya sesuatu kebaikan yang belum dalam dipahami nai ge. Menurut hanami sonai tene. Coba ma anggo hita bayanghon tene hata on roh hubanta, hata na sama na ipadas ni Tuhan Naibata hubani bangsa Israel. Janah hata ai das hubani hita pribadi lepas pribadi. Tuhan Naibata mangkatahon anggo hita basa nongkan ai ayat demi ayat ai, ihatahon tene, Hai Israel, artini hita, Au do na membentuk ho, gitulah. Aku yang telah membentuk engkau. Engkau adalah hamba-Ku. Nah, artini anggo das ai hubanta sebagai kata-kata pribadi na ipadas ni Tuhan Naibata, anggo mangahap hita, tentuni hita akan menjadi bangga. Engkau tidak Kulupakan. Nah, artini aha pe sitarononta sebenarni Tuhan Naibata manjanjihon bahwa kita lang ilupahon. Kita adalah dibentuk oleh Tuhan. Kita adalah hamba-Nya. Nah, kemudian adong homa nongkan ai domma ihatahon Bapak Pendeta bahwa on sebenarnya inisiatif ni Tuhan Naibata. Au domma menghapus segala dosa pemberontakanmu. Seperti kabut yang diterbangkan oleh angin. Dan segala dosamu seperti awan-awan yang tertiup. Nah, kembalilah kepada-Ku sebab Aku telah menebus engkau. Jadi kesalahanmu Kuhalau seperti awan. Dosamu Kuenyahkan seperti kabut. Nini tene anggo bahasa sehari-hari ni. Ai ma sebenarni hal na mambaen bersorak-sorai. Artini adalah bahwa sebenarni dalam do menurut hanami on, bahwa na tang siporlunan bani kehidupan ni jolma in bukanlah sebenarni hal na sifatni jasmani pitah. Nah, kecenderungan ni hita ai, adong menurut hanami, kita itu hanya memuliakan Tuhan ketika kita itu melihat sesuatu secara jasmani. Misalni tambah habayakon, tambah roh jorgit ni, roh sehat ni, begitu ya. Tapi hita domma lupa bahwa janji ni Tuhan hubani bangsa Israel na domma na ipadas homa hubanta pribadi lepas pribadi. Na Tuhan mangkatahon, engkau tidak Kulupakan, engkau hamba-Ku, Au do mambaen ho, begitu ya. Nah, dosamu sudah Kuhapuskan. Ai sering menjadi terlupahon hita, terlupahon au pe homa sonai, mungkin sonai ma tene. Nah, sehingga memang menjadi adong kurang menghargai aha na ibaen ni Naibata hubanta. Alani kecenderungan ni adalah kita melihat secara hal-hal yang sifatnya fakta, na sifat-sifat ni adalah na realistis, nai lupa hita bahwa Tuhan Naibata domma menyelamathon hita. Ai do ase ipangindo hita untuk bersorak-sorai. Jadi pada kesempatan on hanami membere pemahaman tene pasal on, mungkin holi boi itambahon Bapak Pendeta. Nah, namun hal na menjadi sukun-sukun nami Bapak Pendeta, on terkait hubani ayat selanjut 23 tene, 23 age 20, ya, 23 ma. Artini, ihatahon, bersorak-sorailah hai langit, sebab Tuhan telah bertindak, bertepik soraklah hai rahim bumi, bergembiralah dengan sorak-sorai, hai gunung-gunung, hai hutan serta pohon di dalamnya, sebab Tuhan telah menebus Yakub. Nah, ijon hanami hurang mangantusi, age pe memang domma bani lembaran na ipadas ni Bapak Pendeta adong penjelasan ni pasal ai tene. Hita atau Israel domma ipaluah Naibata atas inisiatif ni Naibata, lang halani habujuron ni halak Israel, lang halani habujuronta, tapi adalah inisiatif Tuhan. Nah, tapi ipangindohon Tuhan do homa bahwa lang pitah hita bersukacita, tapi gunung-gunung, kemudian bumi, hutan. Nah, naha do Bapak Pendeta boi mangidah on adanya suatu sorak-sorai humbani gunung, humbani hutan, sonai homa humbani rahim bumi, age humbani langit, pasal panobusan ai. Nah, aha do tanda-tanda ni tene na boi hita idah? Sonari hita domma ipaluah Naibata. Boi do hita mangidah ai, mangidah artini Langit juga bersukacita, kemudian bumi juga apakah bersukacita? Naha do hita memahami ai? Ai ma mungkin, Pak Pendeta, age hasoman haganupan na menjadi pemahaman nami sekaligus na terakhir menjadi sukun-sukun nami. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Ben Hur, Sintua Ator Ramadah. Na berikut ni bani Bapa Anggi, Sintua John Johnson Purba, bani Panorang. Ya, terima kasih ma. Tertangar do, De Kris? Tertangar, tertangar, Bang Anggi. Iya, dear. Salom ma banta ganup. Salom. Na parlobei, malas uhur, boi tong hita mandihuti PA setiap hari Selasa, marhitehon ni Zoom meeting on. Ya. Na parlobei Pandita, tarlobih hubani Pandita BD Sumbayak, pergantian nama humbani Jakob jadi Israel. Au taringat au Pandita, goranhu sandiri, anggo bani ijazah SD, das hubani perguruan tinggi, Jansen Purba. Tapi anggo bani surat pandidionhu, goranhu ai ma B Jansen Martin Purba. Tardidi tanggal 7 Mei tahun 1964, dob husibotoh ai tahun na salpu, ai ma ari Kamis, sanggah ari parnaik. Ganti nama do porlu au sonari, halani anggo bani surat tardidingku, na isuratkon i surga kan B, kepanjangan ni ai Bulan, goran ni bapakku. B Jansen Martin Purba. Ai do na tarsurat bani tardidingku. Iondoskon pasu-pasu hubakku, ai ma goranhu. Taringat ni soal ganti nama nangkon ai humbani Jakob menjadi Israel. Porini huajuhon misalkan ganti nama on hu pengadilan, mengajukan permohonan, dong ma homa ni biaya. Mungkin anggo si Jakob on nangkon ai ganti nama ia jadi Israel, itu bukan dia yang mengusahakan, tapi halani ibere Tuhan, halani idop uhur ni Tuhan ibani, iganti ma goranni jadi Israel. Sukun-sukunhu Pandita bani soal ganti nama on, porlu do au sonari ganti nama hu pengadilan? Adong do memang mengajui permohonan, lang pala majelis hakim untuk mamutuskon ai. Pitah hakim tunggal do mamutuskon ai. Ai ma na parlobei. Na paduahon, tarlobih hubani hasoman nami sahorja, Samas na dong i GKPS Cililitan periode 2010-2015, sonai homa ni periode 2015-2020. Na dob iadongkon edukasi na laho manontuhon Samas atap pe sintua. Bandingkon hita pandiloon ni Kores. Raja Kores idilo mandalankon, hatahononkon, tugas untuk membangun rumah Tuhan kembali i Jerusalem. Latar belakangni lang halak Israel, tapi humbani halak Persia do. Age hita, nasiam Samas, pakon ni atap na mamilih sintua holi, age han Lohuk, han Ngurung Raya, han huta nami, idilo hita jadi juak-juakni, tardilo do. Tapi totap mandalankon hata ni Naibata. Na mangihut, bersoraklah, marolop-olop ma, songon itahon ni sintua Anton Ramadan nangkon ai, bersorak-sorak. Tapi adong do tujuan ni sorak-sorak ai. Ai ma hubani Tuhan, na mangapus, na hatahononkon mansaloseihon dosanta, haganup kita dilayakkan menjadi pelayan. Anggo itelusuri hita kemampuanta, sada pe lang talup. Tapi halani ilayakkon Tuhan, inisiatif na humbani Tuhan do ase boi hita gabe tampil sebagai parhorja i tongah-tongah pohon anggur ni Tuhan. Ni uhur nami ijon na laho mandalankon ai porlu toruh ni uhur. Ase idilo pe hita, sedo halani gogohta, sedo halani pistarta. Anggo dong na mangandalkon kepistaran, akan dibelakangkan. Na i do nini renungan ambilanta ibagas borngin on marhiteihon ni PA-ta. Ipapudi do use na pintar-pintar ai. Jadi jangan sombong. Aha pe na dong banta, itu adalah kasih karunia Tuhan. Ni uhur nami, ai ma na patoluhon, Pandita. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Bapa Anggi Sintua John Jansen Purba. Nah, berikut ni bere panorang bani Bapa Anggi use, Sintua Jaberkat Purba. Mike, Panggi. Ya. Ya, salam. Salam, Panggi. Malas uhur bahat na mambaen masukan tene. Tontu lambin jonam ma hata on banta bodari on. Au otik na manambahkon sebagai pembuka tene. Pembuka hubani teks on. Anggo diingat hita na manawan halak Jehuda, Jehuda do da, sedo Israel. Halani anggo Israel itawan hu Asyur do. Tapi anggo halak Jehuda itawan hu Babel. Na manawan halak Jehuda ai ma Raja Nebukadnesar. Iboan sidea hu Babilonia tene. Halani paturut Naibata do ai, halani hajahaton ni raja-raja na terakhir na adong i Jehuda, i Jerusalem tingki ai. Tetapi beberapa tahun kemudian kerajaan Media atau pe Kasdim on ikuasai oleh Persia. Salah sada raja ni ai ma Raja Kores. Sebenarni lang adong urusan ni Kores hubani tawanan halak Jehuda on kan. Tetapi ipake Naibata ia dan dia mau mendengarkan. Ipake Naibata ia ase ipaulak ma halak Jehuda ai kembali hu hutani. Janah itingtingkon ma ai, ihatahon ase mulak ma sagala bangsa Jehuda, marga Juda, Benjamin pakon Levi hu Jerusalem. Janah bangun hanima ma ijai rumah panumbahan. Rumah panumbahan hubani Naibata, Naibata ni Israel nini. Ise na lang mulak, ase iurupi ma. Anggo kembali hita hubani teksta on, ijon sebenarnya boi ididah hita bahwa surat ni Jesaya ini kan ini baru masih nubuatan. Artini kejadian ai lape dope, halani kerajaan ni Jehuda mardalan dope. Tetapi sudah dinubuatkan Jesaya bahwa suatu saat nanti halak Jehuda pe akan mengadakan kesalahan, dosa. Ai ma ihatahon, paruhurkon ma ale Jakob, bahwa mereka akan diampuni. Domma hupasisi salahanmu songon hombun dan seterusni. Halani marmalas ni uhur ma hanima. Anggo ra ma sidea marmalas ni uhur, marmolop-olop, dan ibere ma use sada nari tarsongon, aha do, pemulihan dan mereka dikembalikan ke Jerusalem. Ai ma nangkin turi-turian bani pertama ai. Aha do na boi buat hita ijon, hita selaku seksi bapa, humbani hata on nangkin ai na ipadas ni panditanta, kita sudah diberi kesempatan untuk pengampunan hubani sesama, hubani ase totap hita ibagas marmalas ni uhur. Anggo dong ibaen hita pengampunan hubani hasomanta, hubani seksi bapa, anggota seksi bapa ma terutama tene. Kegiatan seksi bapa ini akan berjalan lebih bagus lagi, lebih bagus lagi, akan lebih indah lagi sesuai dengan harapannya. Tapi huahapkon lang adong na saling mardomdom atap salah bani seksi bapa. Tapi mase lang piga na roh? Mase lang piga na roh mar-PA? Hape pada saat sonari, pada saat hita mar-Zoom PA secara online, sebenarnya ini adalah pertumpuan yang tidak ada batas. Lang adong transportasita. Dan waktu juga kita bebas. I rumah atau i dalan, atau i tepi ja pe hita, tinggal mengklik bani handphone. Kita sudah tersambung dengan Zoom meeting. Tapi kenapa tidak bersekutu? Kenapa tidak hadir? Seolah-olah songon na ihatahon ni pandita nangkin ai, adong na saling marsijagaan, adong na lang marsaling marsihadearan. Hape ni uhurta ni lang. Atap adong pe ai, kan anggo lewat Zoom kan lang pajumpah hita. Boi do tampil. Nah, ni uhurhu on ma salah sada horja ni nasiam pangurus. Bani parrapotanta akhir tahun na salpu, tingki manusun program nasiam, on do salah sada hupaingat bahwa PA lewat Zoom meeting itu adalah PA yang tanpa pagar, tanpa pintu, tanpa tempat. Tapi di rumahta be. Usahahon hita ma, usahahon nasiam ma, bagaimana caranya mensosialisasi, bagaimana caranya merangkul semakin banyak orang. Adong do piga-piga huarahkon. Alasanni tong pas lagi sibuk au, Bapa. Kan i dalan boi dipagoluh kombi, holan manangar gilah ko. Ai ma da takut au ribut i dalan in. Ya. Kenapa susah? Pakai mobil do. Jadi ni uhur nami nasiam, halani kebetulan zaman pandemi sonari, anggo boi namin sebahat-bahat ni ma na hadir, sebahat-bahat ni ma dohot manangar, ase dohot sidea marulih, dohot sidea marolop-olop, dohot sidea marmalas ni uhur bani setiap partumpuan-partumpuanta. Dob ai, na parpudi ni uhurhu huahapkon na porlu sipaingatonta hubanta, pajonamon ni Naibata do hita, seksi Bapa bani tumpuan on, anggo totap hita ibagas hatani. Anggo totap hita ibagas hatani, mandalankon hatani, harosuhni, marsipaingatan sesamani, pajonamonni do partumpuan on gabe pasu-pasu hubanta haganupan, hubani haganup pangurus, hubani haganup anggotani, tarlobih hubani na mamboban. Sonai ma otik tambahan humbangku. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Bapa Anggi, Sintua Jaberkat Purba. Nah, terakhir, panukkon na terakhir, Sintua do homa. Alani pitah sada nongkan na calon sintua na manukkon ai ma Samas Adil Purba. On na terakhir, berikan panorang bani lawe nami, Bapa Sintua Aritonang. Rekam lawe. Ya, terima kasih lae. Au singkat ma, alani mabahat marsukun dohot mambaen penjelasan, pencerahan. Au sungkun-sungkunku bani Bapa Pendeta, na sering sungkun-sungkun bani uhur, ai ma di dalam Perjanjian Lama atau Nabi Yesaya, Tuhan Allah telah menebus dosa-dosa bangsa Israel. Dari selama di dalam Perjanjian Lama banyak kita tahu dan membaca dan mendengar bahwa Tuhan Allah itu sungguh baik kepada bangsa Israel. Nah, hubani kaitanna, hubani bangsa Israel masa kini, kita boto do bahwa bangsa Israel masa kini, mereka banyak menganut agama atau kepercayaan Yahudi. Dan kita tahu bahwa agama Yahudi itu tidak percaya atau belum mengakui Tuhan Yesus Juru Selamat untuk kehidupan kekal yang akan selama-lamanya. Jadi, aha do perbandingan ni, Bapak? Mase sonai bangsa Israel masa kini, sementara kalau kita tahu dan dari logika, mereka pasti udah tahu bahwa Tuhan itu, Tuhan Allah itu sungguh mengasihi mereka dan menebus mereka dan menyelamatkan mereka dari tanah Mesir ke tanah Kanaan, ke tanah Israel. Jadi, sering do sungkun-sungkun bani uhur, masa bangsa Israel masa kini on sangat beda dari bangsa di Perjanjian Lama, karena mereka di Perjanjian Lama kita tahu bahwa mereka percaya sama Tuhan. Dan di bangsa Israel masa kini, masa sonari on, bahwa mereka masih banyak tidak mengakui Tuhan Yesus. Apakah bangsa Israel masa kini ini ikut selamat nanti dalam harapan dan untuk kehidupan kekal yang selama-lamanya? Ala-alani do iberehon Tuhan Yesus bani hita. Jadi kadang kalau sungkun-sungkun ni molo dong aha, mambasa-basa firman Perjanjian Lama, apakah bangsa Israel yang sekarang ini ikut terselamatkan? Ai ma, Bapak Pendeta. Oh, ya. Kasih. Oke, terima kasih bani Lae Sintua Maruli Aritonang. Nari bere hanami panorang, langsung ibalosi Bapak Pandita ma sekaligus mambaen kesimpulan. Langsung tunggu baru dulu ya ini. Nah itu. Mahua, Pandita? Itu mau lihat terus. Kalangan doding be. Lang be mandoding, langsung baen hama kesimpulan, langsung tonggo panutup. Oke, oke. Oke, siap. Ya, terima kasih. Nah, parlobei nongkan hubani Bapakta Bendahara Huria soal bersorak-sorai, bersukacita, rayakan. Terima kasih, Bapak. Memang ai ma terjemahan bani kamus bahasa Indonesia. Ya. Tapi nongkan sungkun-sungkunmu dan tanggapanmu pasal sonaha do ase boi bersukacita hita, bersorak-sorai hita. Ham sandiri nongkan manobut, ai ma alani ya kurang iahapkon hita pengampunan ni Tuhan bani goluhta. Bahwa domma isasap dosanta, lang ihamalaskon hita, on ma kelemahanta, on ma hahuranganta. Ya. Hape isobut ham nongkan pangkorhon ni haluahon na hubani jolma i, bersorak-sorai do alam, bani ayat 23, ya, tanoh on marmega-mega do on. Hita ganupan, hupadomu on otik hubani ambilan nari Minggu pasal Psalmen ai. Memang anggo iahapkon hita haluahon na humbani Naibata, pasti do hita manggoluh romban hubani hata Naibata. Tontu manggoluh ibagas hasintongan do hita. Ya, do hubani hari bumi nari Minggu on, songon husobut, lang be mambuang plastik hita, lang be mambuang styrofoam hita, gabe banjir, gabe plastik in. Mulak salah au ni maratus tahun do ase boi hancur plastik. Bunuh ma seda lingkunganta, alani aha, ai lang manggoluh hita ibagas hasintongan misalnya. Ya. Penebangan hutan, ya, tungkos ai, dah hita songon pukat harimau, pokok seterusni. Jadi anggo domma maluah jolma in, manggoluh ma ibagas hata Naibata, ijaga ma lingkunganni, ijaga ma dirini, ijaga ma sesamani, mangkorhon do on age hubani ciptaan lainnya. Terima kasih bani tanggapan ni bendaharanta nongkan pasal ai. Ai ma nami sihol sobutonku hujai. Na paduahon hubani Bapakta Sintua John Jansen Purba soal goran. On manarik do on. Na porlu do mangganti goran au ni nongkan. Ya, hita ganupan, sonon sejarah ni Israel on ma lang husobut hu Jakob on. Kan waktu margumpul do si Jakob ibas Jabok. Lang iboto ise na pargumpulhonni on, hape malekat suruhan Naibata. Nini, lang hupaluah ham, anggo lang pola ipasu-pasu ham au. Sai hatahon ma, marubah ma goranmu, lang Israel be, ya, lang Jakob be, tapi Israel. Mase irubah goran ai? Halani bani proses pardalananni, Jakob artini panipu. Nah, tontu anggo panipu do patut diganti goranni gabe Israel, kan ai do. Nah, halani ai Israel ai, ai ma na iberkati, na pinilih Naibata, gabe milik Naibata. Tontu anggo milik Naibata lang panipu be. Domma manggoluh ibagas hasintongan. Ya, on ma na isobut ai, lang goran ni Jakob be, tapi Israel. Ai ma na ipasu-pasu Tuhan ma ia. Ipasu-pasu Tuhan ma ginomparni, keturunanni. Ai ma rekam pasal ai. Jadi anggo hubugok hujai, lang pala porlu ham ganti goran. Ya, alani lang goran be kertas tardidi ai, sudah gabe didi. Na penting identitasni ai do. Ai do halak ni na didi ai. Nah, kan lang marganti halakni ai. Ai do tong na ro marbanggal do ia, ro matua do ia, ai do kam. Jadi dah hita eksistensini, keberadaanni, ai do tong na iondoskon ai hubani Tuhan. Ya. Nah, ai ma hubunganni hujai. Jadi lang pala porlu ganti goran be. Nah, husai na paduahon. Tarima kasih bani tambahanmu nongkan ai. Kores idilo Tuhan bani bangsa parbegu. Ibugok ham hubani penetapan pamilihan pasal samas gabe sintua na lea dongkon, ya. Tarima kasih pasal ai, halani humbani ianan na mahua pe, humbani kondisi na mahua pe, boi do Tuhan mamake, ai ma patugahkon kuasa ni Tuhan pakon kebebasan ni Tuhan hubanta jolma. Ai ma ase lang tarbahen sogam uhur, anggo si anu, songon be Tuhan, au lang. Kan ai do kadang-kadang, lang tarbahen sonai rekam. An busunan, au lang, pokok seterusni. Kita serahkan kepada Tuhan. Karena Tuhan Maha Kuasa, iboto Tuhan do aha na dear. Kadang-kadang ra do manobut sonon. Huboto do aha na porlu bangku, tapi botohan do Tuhan aha na porlu bangku. Harusnya berpikir begitu. Tuhan lebih tahu tentang kebutuhan kita, keadaan kita, daripada kita atas diri kita. Halani ai porlu tongtong kita marondos, porsaya hubani Tuhan. Ia simada kuasa. Ya. Nah, jadi nongkan sebut ham homa i, ya, das hubani tujuan sorak-sorai ai, Ipapudi do na pentar ningku nongkan ai. Memang lang hapentaron i lobei Naibata. Saluju maruhur do. Ya, porsaya hubani Tuhan do. Mangamenkon pambahenan ni Tuhan do. Lang nakam hapentaran hujai. Ame saja kita haotoon do silang in bani halak na laho mago. Tapi hapentaran Naibata do silang ai bani halak na porsaya. Nah, ijai ma rakam juru hubungan. Terima kasih ma hubani Bapa Sintua John Jansen Purba. Na patoluhon nongkan hubani Bapa Sintua Jaberkat Purba. Terima kasih dakam. Memang lang husobut ijon nongkan soal Jehuda khusus. Israel tong husobut. Tongon do ai, anggo Israel tarbuang hu Babel, hu Assur do, tapi anggo Jehuda, Juda tarbuang hu Babel do. Oh, lang dos pambuangan ai, marbeda otik panorang ni ai, tahe barenteng do. Ya, tongon do ai. Cuma lang husobut halani ipake ijon Israel, Israel, Israel. Lang ai do. Ya. Terima kasih. Na ipake Naibata Raja Kores mambahen mulak bangsa ai hu tanoh ni. Ya. Ai ma nongkan husobut na ipadas nabi ai hubani sidea. Halani domma talu ibahen Persia, Babel. Ai dope nai. Das hubani na i taban ni Babel pe ibebaskon bana mulak hu negerini. Bahkan lang pe tabebaskan ia, das hubani mambangun ia, iurupi sidea mambangun Jerusalem pakon rumah panumbahan ijai. Ai ma na luar biasa bani Raja Kores on. Nah. Tungkos ai, tarima kasih homa tanggapanmu nongkan pasal na iberi pengampunan ai, ya, bisa berjalan lebih bagus, lebih indah. Menurut nami, songon sobut ni Bapanta Sintua Jaberkat nongkan. Lang adong masalah di antara hita sintong, lang adong masalah. Halani ai, lang adong hambatan homa ni. Lang persoalan transportasi. Halani ai hurang bahat ma hita mar-PA hunjon hujanan. Hassi nongkan songon na usulhu, bahen hita panorang ni untuk sharing diskusi na legan ambani mar-PA hita. Bahen hita panorang ni, ya, hata marbual-buali istilah sonari on ni uhur nami. Ni uhur manarik do ai. Halani aha? Halani ge sampo hita na porlu banta secara bersama, na porlu pasti do manarik bani haganup jolma. Nami uhur nami na boi tambahon nami hujai, lang adong hambatan mar-PA. Kosi ai parpudokkan pajonamon ni Naibata do hita, asal totap bani tumpuan ni Bapa on hita. Tarima kasih bani komentarmu ai. Memang sonai do, anggo totap hita ibagas hata ni Naibata, ipasu-pasu Tuhan do hita. On do modalta, ya. Yakin dan percayalah hubani hata ni Tuhanta. Kosi ai na parpudi hubani Bapanta Sintua Marulu Taritonang, ya. Nongkan ibukuhon Israel, Juda, bani panorang ijia hubani Israel sonari, ya. Goran do sarupa. Israel na ijia pakon Israel na sonari on. Tapi anggo pargoluhon lang sesuai be. Ya. Anggo Israel na ijia hubani Israel sonari on, secara genetik adong dope hubunganni. Secara keturunan adong dope hubunganni. Tapi secara haporsayaon lang songon na ijia haporsayaon sonari on. Ya, lang songon na ijia be haporsayaon. Halani ai, naha, anggo roh suku-sukumu, maluah do Israel na sonari on, maluah do anggo porsaya hubani Tuhan Jesus. Maluah do anggo iamenkon pakop-kopon Tuhan Jesus. Halani aha? Jesus roh hu dunia on do ia, lang hubani sada bangsa, lang hubani sada suku ia, tapi untuk dunia do ia, songon sidea bani Johannes 3 ayat 16 ai. Ai sonon do holong ni ate ni Naibata bani dunia on. Bahkan simbalokta on pe, anggo porsaya sidea, ijalo do. Anggo ra sidea mangamenkon pakop, ijalo do. Halani aha? Halani untuk dunia do anggo Tuhanta Jesus Kristus. Nami uhur nami na boi padas bani panorang on, halani ai hita ganupan, songon topikta, ya, marmalas ni uhur ma hita, marolop-olop ma hita, halani aha? Domma ipajonam Naibata haluahon banta. Nini bani teksta on, domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu, mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Mulak, nini Tuhanta, sedo artini na dob tadingkon hita Tuhanta, lang. Tapi mulak artinya kembalilah, berpikir ulanglah, mengingat kembalilah pasal pambahenan ni Tuhan bani goluhta. Halani aha? Ijai dipikir-pikiri hita ijai, ijai do roh kuasa ni Tuhan mambere jalan terbaik bani pardalanan goluhta. Yakin dan percayalah, bersama Tuhan tiada yang mustahil. Maruntol pe hita sonari, bergumul hita sonari, jonam hita tongtong bani hata ni Tuhan, tiada yang mustahil. On ma nami na boi hupadas bani borngin on, pangarapan hubani Tuhan ma hita haganupan seksi Bapa. Ase nami sonai ma, martonggo ma hita. Terima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganup idop ni uhurMu bannami. Bani parsahapan nami borngin on, PA Bapa KuriaMu GKPS Cililitan, boi hanami ibohali Ham marhitei hataMu. Luar biasa do holongMu Tuhan. Luar biasa do kuasaMu Tuhan. Lang boi isibar hanami atap marhitei pamingkirion nami. Tapi halongangan do tongtong dalanMu, na boi mambere haluahon ronsi malas ni uhur hubani bangsaMu na ijia, age hubannami bani panorang on. Bapa nami ni surga, tatap Ham haganup bapa ronsi keluargani bani borngin on. Idah Ham do Tuhan pergumulan nami secara bersama, baik kerinduan untuk bersekutu, tapi halani pandemi Covid-19 on, sonon ope tarbahen hanami Tuhan. Botoh Ham do homa ni Tuhan, pergumulan rumah tangga lebih rumah tangga hanami on haganupan. Soal ekonomi, Tuhan, holong ateMu, marpasu-pasu ma Ham. Patuduhkon Ham dalan na boi bahenon nami, na boi horjahonon nami, mambere malas ni uhur i tongah-tongah rumah tangga nami bei. Bapa nami na i surga, kuriaMu na ibagas pusok ni uhur, Ham ma na mangapos ia, na ibagas pergumulan halani na borit, Ham ma Tuhan na mambere hamalumon homani. Maidop ma Ham mangidah hanami, pasu-pasu Ham haganup bapa, seksi bapa bani panorang on, sonai age pengurus ni Tuhan, pasu-pasu Ham sidea ganupan bani horja ni sidea bei. Maidop ma Ham mangidah hanami, ibagas Kristus Jesus, iondoskon hanami ma goluh nami. Amen. Riap ma hita martonggo-tonggo. Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bahen Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou, ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganup. Amen. Horas ma. Horas. Horas. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta bere sumbayak ne. Terima kasih buat haganupan, sai sehat-sehat ma hita haganupan. Nari bere panorang bani sekretaris Bapa sekaligus sekretaris resort. Tugas. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan bani borngin on di hita mar-PA seksi Bapa bani bulan April on tene. Jadi memang untuk kehadiran 2021 adong do peningkatan. Jadi rata-rata i atas 30 do humbani awal Maret tene. Jadi andohar bani panorang-panorang na laho roh boi itingkathon hita kehadiran PA seksi Bapa. Halani memang i rumah be do hita mandihuti, tentu lebih praktis hita boi langsung join, age pe i dalan atau pe mungkin ibagas pekerjaan. Inai ma bannami, jadi tetap do hita mar-PA bani minggu na roh, setiap hari Selasa. Andohar roh buei ni hita mandihuti PA tene. Inai ma tugas-tugas bannami, dilanjutkon ketua. Ya, sambil mangan minum tene hita. Oke. Bendahara, adong bendahara? Lang adong, lang adong. Bendahara. Ya, jadi songon na tetap ipasingat hanami pengurus hubanta haganupan, memang songon hata ni sekretaris nangkin, adong do peningkatan ni banta na mengikuti PA ibani 2021 on. Jadi tetap hita marsirahat homa bani sektorta, ase tongtong boi hita haganup dohot tambah minggu-minggu na roh holi na mengikuti PA-ta. Na paduahon, tetap ipasingat hanami untuk pati-patianta atau pe galanganta, salah sada do homa tongai untuk mendukung pelayananta pakon laporanta hu pusat bahwa hita mangadongkon PA. Atap na sali sabulan, atap na sali 2 bulan holi transfer hita hubani bendahara. Ai ma ra pasal ai, terima kasih hubanta haganupan, terima kasih bani Bang Dekris, terima kasih bani Pak Pendeta na tetap mamboan hita ibagas PA-ta. Sonai ma, terima kasih ma. atap adong hubani nasiam koordinator sektor, ani Bapak Wanto, ase ipantau sediahan koordinasi nasiam, tek na domma mulak. Pakon na legan atap na lain boti tek na boritan seksi Bapa ase marsipatugahan hita untuk koordinasi ibani tanggung jawab pakon pelayananta. Ai ma ra, terima kasih ma. Baiklah. Saragi, mohon izin. Silakan, Pak. Silakan, Pak. Kemana? Makasih ya, Pak Pranger. Rumahnya jauh. Oh. Bang Dekris, lang adong be. Anggo bakku lang adong be. Untuk Selasa ija PA-ta? Hari Selasa, pendeta distrik. Pendeta distrik 7. Pendeta distrik. Ya. Nomor 7. Praeses. Lang adong pandita distrik lah, praeses gitu. Praeses. Kris. Praeses distrik 7. Oh, oke lah. Oke, oke. Makasih, Bang. Nomor tugas sektor 2. On sektor 2 songon dia don. Lang adong tene. Tugas nasiam ma holi bani sektor 2 ase si Bandoding holi. Lanjut. Dua. Siap. Holi patugas pe. Mohon izin. Ya. Adong izin ai ma. Oke, Panggi, holi. HP. Mangan ma lobei. Anggo mangan sinnara, unang asal mangan sandiri. Kan biasana mangan do anggo PA hita. Oh, maaf, Panggi. Au pe, mangan, Panggi. Mangan do, Panggi. Masa pitah direktur dassa mangan. Direktur rohani. Apalagi, nah, apalagi izin ma, mangopi lobei, mangopi. Apalagi dong na ulang tahun. Apalagi dong na ulang tahun. Baliho. Mangan do. Oh, ulang tahun tene. Si, iya. Bang Tora, pakon Bang Hakim Anda. Dia mana? Lagi pesta do. Bang Manda ulang tahun. Iya. Bang Manda. Hanami keluarga ini, terima kasih buat haganupan, horas. Horas, horas. Buka puasa. Horas, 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 horas. Buka puasa ma tene. Izin, izin, izin. Bang Manda. Ih, asup isi dai. Tapi mohon izin, Ade Kris. Terima kasih pendeta nami. Ya, ya. Kebetulan karena terlambat ini. Oh ya, Pak. Ya, ya. Ya, kela, ya, kela. Terima kasih lah, kela. Ya, oke. Selamat malam, malam baik semua. Malam, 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 malam. Ya, ya, ya. Horas, horas, horas. Kela, horas. Malam. Oke. Masuk be. Bakal berkelup. Lonong. Ya. Permisi ma lobei, permisi.